all are doing great. Apni khan sob bhal ase hola. Morom pora video last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Aro apni khan notun thakile moi la Instagram page bi follow kuri dibi koina request kuri ase. Good morning viewers, apni khan ke welcome kuri ase moi la channel te. To time napai apni khan ke jane moi busy thake, ekta private job kuri ase, to bishi time napai, Sunday Sunday time pai. To Nagaland te current situation te ki hoi ase moi etu apni khan ke janai dibo. Ekta bishi viral video thakise ekta mota la, moi etu time pa nai karne moi bana nai. Etu mota tu hoile Naga sob manu khan ke Naga as a whole tai disrespect kurise aru etu la upor te manu khan bishi condemn bi kurise. Itya recently tai ekta video upload kurise, ekta manu lote interview conversation thaka tu hoile tai para koa ase ki sob manu ke tai hurt kura la sentiment hurt kura la tu tai la eku motive thaka nai koise. Hoile bi tai enika sentiment hurt kura tu hoile etu moi condemn kuri ase, especially moi bi ekta YouTuber ase, aro kun kun YouTuber hoile bi, kun kun vlogger hoile bi, content creator hoile bi, whether is local or non local, moikhan social media te ki kobole ase, ki nakobole ase, etu buji na kobo lage. Aro etu mota tu hoile social media te sob Naga manu khan ke enika disrespect kura tu hoile, Naga manu khan la against te kotha koa tu hoile bishi viral hoise, manu khan bi condemn kuri ase. YouTuber khan sir, Naga Moto Vlogger tai bi etu la upor te video banaise, apni khan link te sabo paribo, moi di dibo. Aro Eastern Nagaland la YouTuber khan bi kunba Cluster of MIF tahan bi enika video banaise, etu bi apni khan link te di dibo, apni khan sai sabo, please sai sabi koina janai di ase. Aji tu moi etu video la upor te kotha kuribo mon thaka tu hoile tai ekta apology video bi dhalise, etu last te moi apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi moi as ekta content creator moi kobo mon thaka tu hoile moi condemn kuri ase, aro moi Dimapur te thaki ase, Nagaland te thaki ase, aro specially moi jane Naga manu khan tu keneka ase, sob mili na thake. Aro etu ILP la recently case ula ase, to etu related hi tai etu milai na koise naki moi bhabna tu hoile. To hoile bi ILP thakile bi Nagaland karne safety ase koina ILP ase, Inner Line Permit ase. Etu tu itya la kanun nohoi, poila la kanun ase. Etu Bengal frontier la kanun poila ase, manu khan etu eta pass bi hoi jaise, eta etu government khan manu khan bishi follow bi kuri ase, kunba manu khan tu follow nakura, tahan tu fine bi kha ase. To moi next video tu etu ILP la related video banabo apni khan ke. To etu screen te moi ekta short video clip dhal dia ase, etu mota apology manga tu hoile apni khan bi bhabi sabi tai apology manga tu thik ase na nai, aro tai ke apology manga tu maaf kuribo lage na na kuribo lage, etu apni khan sai sabi koina request kuri ase. Tate camera te sabi, sai kena kotha kobi. Bole first apni iman dur para aha tu apni ke thanks janai ase moi phale. To moi koa tu Naga manu khan upor te Naga manu laga bodnam kora tu na, etu tu ekdom golti ase koise koile. Kile koise koile moi Naga manu khan ke bodnam koribo nimite etu video bana nai. Moi video etu nimite banaise, ekjon Naga chokra para ki jati ase, Lotha ase na, Ao ase na, Angami ase, etu kobo napare moi. Hoile bi tai video te moi dikhibo paise je tai ekta video te koise, Naga manu khan bhal para sabi, etu Nagaland ase na Naga manu laga ase na village manu laga ase, sai dibi. Eneka hoise koile piche te Naga manu khan bi thakibole napabo. Kile sob manu village manu ahi kena dukan ukan khuli kena sob bhorta hoi jaise. Eneka koi kena tai video banaise. To etu upor te moi olop gussa hoi jaise. Gussa hoa para moi etu tai ke reply dise, moi sob Naga manu ke dia nai. Moi apni khan ke bi koi ase de, morom para video tu last tak sai dibi. Kile koise koile tai eneka koa tu duijon manu logote jhogра kuribole eneka video banaise. Naga manu khan gussa hoi kena village manu khan ke dikdar kuribo nimite tai etu video banaise. Etu upor te moi tai ke kobole bisarise je Naga manu hoile bi, village manu hoile bi, Bharat, India bhitor te kun kun jaga te jaise koile bi, ki business koribo, ki khabo, ki nakhabo, etu nijor nijor morji ase. Nijor personal matter ase etu. So ami aru tumi koi kena eku labh nai. Aru eneka koise koile duijon manu tu ene ahi kena jhogра lagi jabo. Etu para moi tai ke kola hoile moi ekta golti koise je Naga manu khan koise koile sob manu, sob Naga manu upor te ahi jaise. Sob manu, aru Dimasa laga kotha koi thakise. Hoi, Dimasa. Mistake hoise na. Hoi, Dimasa aru Naga manu koa tu etu bi mistake hoise. Hoile bi Dimasa manu khan bi, Naga manu khan bi apni khan ke request kori ase, etu loi kena apni khan mon biya na koribi. Chuto bhai bhabna kori kena maaf kori dibi. Kile koise koile moi milabo chesta korise, hoile bi moi ekta kotha tu golti koi dise, Naga manu khan koa para apni khan bi mon biya paise, mon dukh paise. Apni iman kotha kobole kam nai dia na.